Bonswar zot tou. Annou konmans bilten toudswit avek bann gran tit parey labitid. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Merkredi le 6 Out, Sesel in konn en lot bon lazournen ozordi apre ki'n ganny ankor meday lor dan naz ek atletik ki fer li wit meday lor antou. Sekreter Zeneral Komisyon Lazenes ek Spor Losean Endyen, Ashok Chitamun, in felisit Sesel pour bon lorganizasyon ek deroulman Zwe CJSOI ki'n antre dan son trwazyenm zour ozordi. Osi dan bilten tanto, nouvo levek Legliz Anglikan, Danny Elizabeth, in rann en vizit kourtwazi Prezidan kot in diskit plizyer size. Lakademi Tourizm STA ek Club Med i ranforsi zot partenarya atraver en lagreman ki zot in sinyen yer. Msye Etienne Lajoie i selebre son 100yenm laniverser. Bann detay sa bilten aprezan. Sesel in konn en tre, tre bon lazournen ozordi, sa dan kad Zwe CJSOI, apre ki'n ganny en meday lor dan naze e atletik. Sa i fer ki Sesel i vin katriyenm lo klasman e avek wit meday lor. Nou pou annan en reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Bann minis Komisyon Lazenes ek Spor Losean Endyen ki ankor Sesel dan kad Zwe CJSOI ek reprezantan lezot pei manm in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Minis responsab Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor, ti osi akonpanny sa delegasyon. Par kont, Prezidan CJSOI, Dokter Hibu Moumin Assowe, sorti Djibouti, li in fini kit pei. Sekreter Zeneral CJSOI, Ashok Chitamun, ki ti pe diriz sa delegasyon, in felisit Sesel pour bon lorganizasyon ek deroulman 13yenm Zwe CJSOI ki'n rantre dan son trwazyenm zour ozordi. C'était une très belle réunion avec le président de la République. Par l'organisation, nou dir Prezidan, c'est un jeu qui a été organisé dans les meilleures conditions, que ce soit hébergement, que ce soit sur le terrain de jeu. Ce qui est beaucoup plus important pour la CJSOI, hormis la compétition, ce qui est beaucoup plus important, c'est la fête de la jeunesse. Donc, comme le motto de la CJSOI le dit, donc c'est solidarité, fraternité entre les jeunes de l'océan Indien. Nou trouv sa dan stad, menm Prezidan in dir li, menm apre la défaite d'une équipe, tou le de lekip in vin ansanm, ser lanmen ansanm. C'est ça une belle image de la fraternité qui existe entre les jeunes de l'océan Indien. Alors, il y en a encore deux jours de compétition, mais tout se passe très, très bien, dans la bonne humeur. Nou trouv bann zenn melanze ansanm dans les rues de Seychelles, et Seychelles est très, très bien préparé pour le jeu, dans tous les fronts, hein, dans tous les fronts. Alors, donc, nou remersi le président pour l'organisation qu'il met sur place, pour beaucoup d'énergie, beaucoup de l'amour qu'il met dans l'organisation de ces Jeux. E mon panse, nou annan les 13e Jeux de la CJSOI dignes de ce nom. Au nom de la présidente, au mon nom personnel, au nom de tous les gouvèrnman pei manm de la CJSOI, mon ti a kontan remersi les Seychelles, le président, le ministre et tout le monde, toute une belle lekip ki ti la, donk pour donn nou des jeux de très haute facture. Ki rezilta zot pe ekspekte? Konnen sak pei i annan son prop rezilta ki li'n record. Me nou pa fer le klasman. Ki fer nou pa fer le klasman? Parski nou pa anvi ki lakonpetisyon vin avan lamitye e lafraternite. Petet kontrerman aux Jeux des Îles, kot nou kontabiliz le meday dor, konbyen larzan, et cetera. La, mon konnen sak pei pe kontabiliz konbyen meday dor, koumsa, parski i enportan pour nou konnen kot nou atlet ete, ki nivo, dan ki disiplin nou bezwen amelyore. Sertennman, se ekstrememan enportan. Se en baromet enportan, hein. Donk, parski se zenn de 14 a 17 an, evantyelman, ce sont ces jeunes qui vont représenter leur pays pour Jeux des Îles, pour les compétitions internationales, mondiaux, et cetera. Me nou pa fer en klasman. Se pourkwa mon konnen lapres pe demann mwan, me ki pei in ganny pli bokou meday dor, ki in ganny pli bokou meday darzan, et cetera. Me nou pa dir sa parski nou pa fer klasman. Ki fer nou pa fer li, parski nou pa anvi ki sa eleman de konpetisyon la prime lo lamitye, lafraternite. Touzour State House bomaten, fason pour kontinyen ranforsi relasyon travay ant Legliz Anglikan ek gouvernman ti anfet enn parmi bann size ki nouvo levek Anglikan, Danny Elizabeth, ti diskit avek Prezidan bomaten State House, parey mon'n dir, e sa i premye rankont ki Levek Elizabeth in fer avek Prezidan swivan son lordinasyon konman levek Dimans ki fek pase. I annan plis ki 50 an depi ki dyosez Anglikan ti etabli isi Sesel. Nouvo levek dyosez Anglikan, Danny Elizabeth, in dekrir relasyon Legliz Anglikan avek gouvernman konman enn ki solid e dir ki pandan son rankont avek Prezidan Larepiblik, zot in diskit lo bann diferan fason pour kontinyelman ranforsi sa relasyon. Bann devlopman sosyal ki nou pou fer dan bann diferan landrwa, kot legliz, kot dyosez i annan bann propriyete. E dan sa direksyon, nou'n deza annan serten plan dan lepase. E alors, mon vizit, sete pour nou revwar, reprezant sa bann plan avek gouvernman e pour vwar posibilite kolaborasyon ant legliz e gouvernman. Nou'n osi abord Sent Agnes. Se avek en lazwa ki mon anonse ki son servis rededikasyon pou ganny fer tre prosennman. Levek Elizabeth in osi koz lo son plan pour dyosez Anglikan e son fason gouvernans ki i dir pou baze lo trwa pilye. Sa i konpri fer Legliz Anglikan vin enn ki profetik, fer Legliz swiv misyon Bondye, e trwazyenm pilye se pour asire ki Legliz i reste fonde lo parol Bondye. Profetik, savedir i pou relevan dan sa moman ki ladan. E dan sa direksyon, avek Prezidan, mon'n partaz avek li bann proze sosyal e ki legliz e gouvernman i kapab kolabore. Nou pe angaz nou dan bann proze ki viz ver devlopman bann zenn e osi bann zanfan. An misyon, savedir legliz i an misyon Bondye. Nou pa al an misyon personnel, nou al an misyon ki Bondye i anvoy nou. Legliz Anglikan pou kontinyen fonde lo parol Bondye. Akoz en legliz ki pa annan parol Bondye, i pa en legliz. E alors nou pou met lanfaz lo parol Bondye, e sa ti ganny fer par mon bann predeseser, e mon annan lentansyon kontinyen dan sa direksyon, akoz i en misyon sakre. Parol Bondye i parol ki relevan dan lepase, konmela e lavenir osi. Letan i ti pe koz avek medya, i ti osi adres lopozisyon ki ti annan zour i ti ganny elekte konman levek an Zen. La i ti dir ki dyosez Anglikan Sesel i ganny dirize par en konstitisyon e ki son eleksyon in swiv bann prosedir ki annan an plas, ki fer ki son eleksyon i enn ki lezitim. Tou manm Kolez Elektoral, nou ti fer en serman. En serman se ki deliberasyon ki pe al ganny konmanse la, i pou reste konfidansyel. I malere ki deroulman ki'n arive, in ganny fer resorti an deor sa lasal. I montre ou sansibilite nou leker e osi preparasyon ki nou devret fer. An dizan sa osi, mon dimoun ki annan lape dan mon leker. Mon koz avek tou dimoun e mon annan sa konviksyon ki Zezi ki apel nou. Pa nou ki apel Zezi, me Zezi ki apel nou pour fer son travay, pour fer son misyon. Mwan konman en levek, mon la konman sa shepherd, pour mon shepherd tou dimoun e rekonnet parol Zezi, rekonnet son lavwa e swiv li. Sa rankont avek Prezidan Larepiblik i swiv en demann ki Levek Elizabeth ti fer apre ki ti ganny elekte nouvo levek dyosez Anglikan. E parey mon ti anonse boner, dan kad zwe CJSOI, Sesel in konn en lot bon lazournen ozordi apre ki'n ganny en meday lor, sa dan naze ek atletik. Sa i fer ki Sesel i aprezan mont katriyenm lo klasman meday avek wit lor antou. Jefferson Kilendo i annan plis detay lo performans lekip Sesel ozordi. Dan naze, Sesel i kontinyen fer sikse, Angelina Smith i ranport en meday lor dan 200 met naz par ledo. Dorian Bristol i ranport en meday bronz dan 400 met naz lib e lekip fiy relay i fini trwazyenm pour ranport en meday bronz dan 400 met medley relay. Dan atletik osi, i annan bon nouvel kot i konsern bann atlet andispor, ladan sot an longer, Daniel Moustache i ranport en meday lor, Mia Laboudalon i ranport en meday lor dan lakours 100 met, e apre i annan Elisha Bridges ki li i ranport en meday bronz dan 100 met. E lo kote Julian Payet, li dan 400 met hurdles i sorti avek en meday bronz. E lo kote bann fiy dan sot an oter, Debbie Songwa i sorti avek en meday bronz. Dan badminton, Sesel i ranport trwa meday bronz dan konpetisyon senp, doub garson ek doub fiy. Dan laboks, trwa bokser Seselwa, Franco Zialor, Hayden Malvina ek Shane Finesse in kalifye bann final laboks. Lekip foutbol fiy in perdi son dernyen match 3-2 kont Mayotte pour ranport meday larzan. Antretan, dan volleyball, lekip garson in perdi kont Moris 3-7 lo 0 dan zot dernyen match ki ti pou determinen lekel ki ti pou fini antet dan group. Lekip basketball fiy, zot, zot perdi 58-24 kont Komor dan dernyen match group. Pou annan plis detay lo lazournen ozordi dan bilten spor, sa apre sa bilten nouvel an Kreol. Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne in ozordi prezid dernyen sesyon setyenm Lasanble Nasyonal. Dan son remark final, Speaker Mancienne ti eksplike ki sa dernyen zour sesyon ozordi, i pa vedir ki Lasanble in dizourd, me sa i plito akoz pou annan travay renovasyon lo twatir batiman sa lenstitisyon. Lasanble pou alor an recess ziska le 28 Septanm, ler manda setyenm Lasanble i terminen. Lasanble pe pran recess ozordi e nou pa pe repran travay ziska ler term Lasanble i terminen. Prezan, lo lafen term Lasanble. I annan en pe konfizyon si Lasanble i devret ganny disourd oubyen non. Mon pou eksplik bann lareg Konstitisyon ki adres disolisyon Lasanble. Lartik 106 dan Konstitisyon i prevwar ki lafen en term Lasanble i ariv a lafen natirel, i ariv a lafen son 59yenm mwa apre ki in ganny konstitye. So, i Lartik 106 2, bracket 2, ki nou pe aplike an se moman. E mon met a latansyon piblik ki'n lev size Lasanble bezwen disourd, i annan de lezot posibilite dan Konstitisyon ki permet disolisyon Lasanble. Sa se anba Lartik 110, kot Prezidan i kapab disourd Lasanble, e anba Lartik 111, kot Lasanble i kapab disourd son lekor. Nou pa pe pran okenn sa de provizyon, amwen ki sirkonstans i sanze, akoz Lasanble i ankor an fonksyon, i ankor egziste ziska ler i ariv a son term natirel ki i tonm le 28 Septanm, setadir ki koensid avek eleksyon zeneral, e sa in dat in ganny preskri dan 11yenm lamannman Konstitisyon parey zot konnen. Apre ki i ti'n fini donn sans tou lezot manm sans pour dir en dernyen mo avan ki travay sa setyenm Lasanble i terminen, Speaker ti donn sans le de dirizan dan Lasanble sans pour zot osi dir en dernyen parol. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti remersye Lasanble, espesyalman bann manm lo son kote latab ki'n donn li sipor. In osi remersye son parti pour met konfyans dan li e in osi remersye son fanmir pour konpran natir son travay. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, li in osi al dan menm laliny kot in remersye Lasanble, son bann manm, bann dimoun dan son distrik ki i pe reprezante, Les Mamelles, e osi in remersye son madanm pour konpran natir son travay. Mr Speaker, i en moman enteresan pour dan politik Sesel. E yer ler mon'n tann Wi Sesel, O Mon Sesel pe zwe dan CJSOI, mon'n byen apresye limour deryer sa sanson, Mr Speaker. Mr Speaker, premyerman, les mwan konmans par remersi Bondye ki'n donn mwan kouraz ek lafors e laglwar e potansyel pour ariv kot mon'n arive ozordi. Mon le konmans par remersye mon fanmir, mon madanm ek mon de zanfan ki'n bezwen aksepte rol e responsabilite ki mon'n gannyen. Mon le remersi leadership mon parti, kandida prezidansyel mon parti, lider aktyel mon parti, Dokter Patrick Herminie, e lezot leaders ki'n fer konfyans pour met mwan dan Lasanble. Mon bezwen osi mazinen ki mon'n premye lider lopozisyon dan Trwazyenm Repiblik pour parti United Seychelles. Mon remersye mon bann koleg dan Lasanble isi la, mon 10 manm, mon 10 solda. Mon krwar ki dan lavi mon pa ti pou zanmen kapab annan en pli bon group akote mwan, ki'n siport mwan. Nou'n annan nou bann moman difisil, nou'n fer fas avek bokou defi, me nou'n kapab sirmonte dan lentere lepep Seselwa. Mon osi mazin, Mr Speaker, tou dimoun ki'n siport nou, nou bann aktivis fidel United Seychelles, ki toultan la akote nou pour donn nou en mo lankourazman. Bann dimoun ki menm pa siport nou, pour zot kritik, zot konsern, zot lot fason war keksoz, zot lot lopinyon, e lafason ki zot ti a kontan war nou fer keksoz dan en fason diferan. Mr Speaker, i reste osi pour mon remersye mon bann koleg lo lot kote latab. Malgre nou'n annan bokou diferans, Lasanble Nasyonal in en ring kot nou'n debat, kot nou'n lager, kot nou'n dispit, nou'n annan dezagreman. Me apre tou nou kit tou keksoz la anndan. Avek ou menm, Mr Speaker, mon remersi ou pour parfwa nou'n annan bann dezagreman, me lefe i reste ki ou'n Speaker Lasanble e mon remersi ou pour travay ki ou'n fer. Sekretarya Lasanble, Clerk e Deputy Clerk, espesyalman Deputy Clerk ki'n travay tre pros ek mwan atraver mon chairmanship lo FPAC. Mon annan en mo spesyal pour mon bann koleg lo lot kote latab ki'n form FPAC avek mwan. Mr Speaker, dir en remersiman o moman ki Lasanble pe fermen, oubyen pe al ver son dizolisyon natirel, i en keksoz tre nostalzik, i en keksoz tre emosyonnel. E souvandfwa ler nou ganny loportinite pour fer sa, nou sey nou mye pour fer sir nou dir the right thing e ki nou fer sir nou strike the right note. Alors, Mr Speaker, the right thing pour dir se ki Sesel i bezwen en gouvernman United Seychelles. Enportan sa. Lesel opsyon pour Sesel se en gouvernman United Seychelles. Premye mo, natirelman, i al pour ou, Mr Speaker, avek ou Deputy Speaker, Lonorab Henrie. Sa Lasanble i ava mazin ou, Mr Speaker, konman sa Speaker ki'n donn nou nou nouvo moto, Serving a Modern Democracy, ki'n donn nou nou lemisikl dan lekel nou pe asize la apre midi, e ki'n met nou lo semen en Lasanble otonom. Nou pa pou kapab bliy sa trwa gran pa ki ou'n fer e sa trwa gran kontribisyon ki ou pou lese konman ou peryod konman Speaker dan setyenm Lasanble. Clerk avek Deputy Clerk, mon anvi donn zot mon remersiman personnel pour zot travay, pour zot devouman pandan sa dernyen 5 an. E atraver zot, mon ava demann zot remersye the whole of the Assembly Service, depi pli gran ziska pli pti, pour zot travay ek zot devosyon ek zot devouman. Mon oule anvoy en mo spesyal kot mon fellow leader isi dan Lasanble Nasyonal, Lonorab Pillay, ki'n fer mon lavi enn ekstrememan enteresan dan sa dernyen 5 an. Mersi bokou, Lonorab. Mr Speaker, finalman, lo sa not, mon oule remersye zabitan Les Mamelles pour zot sipor, pour zot lanmour, pour zot lanmitye e pour sa privilez ki mon'n annan pour vin zot lavwa pandan sa dernyen 5 an. E parmi zot, i annan enn ki mon oule remersye spesyalman, e sa se sa zabitan Les Mamelles ki'n partaz mon lavi pour sa dernyen 42 an e ki sa bann letan i war mwan zis aswar. Nou nepli zwenn lizour. Alor, Annette, mersi pour ou sipor. zabitan Sesel an antye ki'n swiv nou e ki'n swiv deliberasyon Lasanble Nasyonal in en lazwa e en sipor pour nou travay isi, e en mo remersiman i bezwen al pour zot. E finalman, Mr Speaker, mon ti a kontan pran sa dernyen moman apremidi pour swet tou kandida ki pou dan eleksyon Lasanble Nasyonal, ki pou partisipe dan eleksyon Lasanble Nasyonal an Septanm, lo sa kote latab, me osi lo lot kote latab e bann an deor, tou le meyer. E mon ti anvi anvoy zot en swe bonn sans, akoz mon konnen ki lepep Seselwa laba deor pou pran zot letan e zot pou fer en tre bon swa le 27 Septanm. Speaker Roger Mancienne ti osi annan en dernyen mo lo son leksperyans dan Lasanble e ti osi pas son remersiman pour tou lezot manm Lasanble Nasyonal. Mon bann ser koleg, les mwan zis dir pour dir sa peryod konman Speaker Lasanble in en letan memorab pour mwan, in en gran leksperyans. Zot tou zot konnen pour dir mon'n fer en long parkour dan politik. Mon'n, a la longer ditan, evite pran rol Lasanble konman manm proporsyonnel. Petet sa pa ti en tro bon keksoz akoz mon'n vin antre dan Lasanble konman Speaker san sa leksperyans Lasanble lo floor ki mon krwar en Speaker ti devret annan. Me toudmenm, mon'n santi pour dir i letan lapel in vini pour dir i en bon mannyer pour mwan termin mon parkour politik. Donk mon vreman apresye sa sans ki mon'n gannyen pour deservi Lasanble e pour deservi Sesel dan sa pozisyon. I en souvenir ki mon pou al avek tou mon lavi e in bokou anrisi sa ki reste mon bann lannen dan mon lavi. Lasanble Nasyonal in osi aprouv modifikasyon dan lalwa beneficial ownership. Sa ti an legzistans Lorganizasyon pour Korperasyon ek Devlopman, OECD. An gro, lalwa aprezan i egzize ki bann antite ki anrezistre isi Sesel i bezwen deklar tou zot bann propriyete, en lalis ki FIU i garde. Sa bann lamannman dan lalwa ti propoze par Vis Prezidan Ahmed Afif dan Lasanble Nasyonal bomaten. Nou serye pour promouvwar latransparans, konbat bann krim finansyel, ranforsi sirveyans apropriye, ranforsi bonn gouvernans e osi promouvwar latransparans taks e anplis ede satisfer nou bann standar enternasyonal. San sa, nou kit en lespas pour serten vilnerabilite tel ki blansisaz larzan, mank konformite taks e mankman dan korperasyon enternasyonal e lesanz lenformasyon. Sa i kapab fer nou perdi kredibilite lo lasenn enternasyonal. Mr Speaker, atraver led teknik ki nou'n gannyen par Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik ek Devlopman, OECD, zot ti souliny klerman ki sa i en defayans dan nou kad legal e zot ti rekomande ki nou annan lalwa pour kouver partenarya etranze ki pe fer biznes Sesel. Mr Speaker, atraver sa bann lamannman, tou partenarya, enkli bann aletranze ki fer biznes Sesel, i garde, i ganny enkli dan rezis beneficial ownership. Sa rezis i reste avek enn parmi zot partner ki baze Sesel. E sa reprezantan, lo lapar sa partenarya, i annan lobligasyon pour fer antre lenformasyon lo beneficial ownership dan rezis beneficial ownership ki ganny mentenir par FIU Sesel. Touzour dan sesyon Lasanble bomaten, ti annan en largiman ant dirizan lopozisyon Sebastien Pillay e Speaker Roger Mancienne. Sa ti swiv remark ki Msye Pillay ti fer an referans lo en lentervansyon dirizan zafer gouvernman pli boner. E Speaker ti alor ordonn dirizan lopozisyon pour kit lasal pandan dirasyon sa deba. Onorab Loze, ou annan laparol. Onorab Pillay. Mersi. Silans. Onorab Pillay, mon pe demann ou gard silans imedyatman. Onorab Pillay. Onorab Loze, ou annan laparol. Ki mannyer i kapab impute improper? Onorab Pillay, ou a sorti dan lasal pour sa peryod. Ou a sorti dan lasal. Mon kapab. Deputy Sergeant, ou a ed Onorab Pillay sorti dan lasal. Mon pa kapab aksepte ki en Manm i reponn Speaker dan sa fason ki Onorab Pillay in fer. Mersi. E dan son dernyen zour travay ozordi, Lasanble in osi aprouv lamannman dan lalwa ki konsern byennet bann zanfan. Yer i ti aprouv lamannman dan lalwa ladministrasyon reveni e lamannman dan lalwa taks biznis. E nou pou annan plis detay lo sa bann size dan bilten demen swar. Bilten i kontinyen avek bann size nasyonal. I annan 15 pti biznis lo Praslin ki pou benefisye avek lokasyon dan en nouvo batiman ki pe al konmans konstri. Sa nouvo sant pti biznis i kot langar Seychelles Trading Company, STC, kot i ti ete Grand Anse Praslin, e premye pyer sa batiman ti mete yer. An vi ki annan bokou demann pour landrwa pour fer pti biznis, sa nouvo sant a ede soulaz sitiasyon. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti depoz premye pyer sa batiman. Apre sa, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti osi met en blok, swivi par MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki'n osi met enn. E apre, Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, Thelma Estico, ek Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir Sesel, Jitesh Shah, ti osi depoz en blok. Kontra in fini sinyen, kontrakter in fini konmanse. E parey zot war, fondasyon tou in fini konmans excavate. So, kontra i deza an mars e nou peryod i 8 mwan pour konstriksyon. Nou pe prevwar pour dir nou pou konplete ver mars, avril lannen prosenn. So, fondasyon in ganny design pour plizyer floor. Nou konstri sa first floor, ki dan lefitir pou bezwen met son blok, met son twatir lo la, e nou kapab expand sa proze. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, i dir ki sa proze ava ede redwir sa gran demann pour landrwa pour fer pti biznis. Pour tou bann biznis ki zot vwar zot pour lemoman en pe kwense, zot vwar zot en pe difisil, sa zes senbolik ki nou'n fer ozordi, i osi en senbol lespwar e i osi en reminder ki gouvernman i kontinyelman mazin zot e pe rod tou fason posib pour kapab ed zot. Lafason ki nou pe konsevwar sa proze e sa nide par deryer i osi pour ganny devlope en pe partou lo Mahé osi. Se sa lafason, parski annou, nou bezwen konstate ki nou napa ase later, e alor, si nou kapab, lo en bout later, fer plis, donn plis posibilite biznis, alor nou pou bezwen al dan sa direksyon. Prezidan Ramkalawan, Minis Vidot e MNA Grand Anse Praslin ti apre devwal plak komemoratif. Dan sa nouvo fasilite, 15 pti biznis pou ganny en landrwa pour zot biznis. Parey light food processing, pour ankadre bann koudriyez, pour bann louvraz artizanal, pour painting, skilptir e reparation workshop, lofis e lezot ankor. MNA Woodcock i osi azoute ki dan plan pour osi konmans en nouvo proze obor sa fasilite, e sa i en sant pour bann judoka. Lakademi Tourizm ansanm avek lotel Club Med i ranforsi zot partenarya avek en lagreman ki zot ti sinyen yer. Sa i a permet plis etidyan ek ansenyan sa lakademi kontinyen partisip dan bann formasyon ek lesanz ki Club Med i ofer isi osi byen ki aletranze. Bann formasyon ek lesanz ki pou ed zot devlop zot konpetans dan lendistri tourizm. Direkter Loperasyon Club Med Losean Endyen, Lionel Cooper, e Direkter Lakademi Tourizm, Richard Mathiot, ki ti siny lagreman pour ranforsi partenarya ant le de lenstitisyon. Sa seremoni ti fer dan prezans Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Shirin Francis, parmi lezot zofisye. Direkter Lakademi Tourizm, Richard Mathiot, in byen akey sa partenarya, e Direkter Loperasyon Club Med Losean Endyen, Lionel Cooper, i dir ki zot rol i pour ogmant konpetans etidyan konman ansenyan dan sa lendistri. Exposure pour bann propriyeter Club Med across the world, i pou benefisye nou, e nou etidyan osi, i ava ale, i ava ganny leksperyans, e sa partenarya i ava aprofondir, ki demen tou dimoun dan STA, pe enport ki ou ete, ou bezwen azour avek ki lemonn tourizm, lemonn lospitalite pe ofer. C'est notre rôle, le rôle de Trichy et de nos équipes, de veiller, encore une fois, à faire monter, eh bien, tout ce staff, tout ce personnel, de les monter en compétences et de les faire évoluer, de devenir les futurs managers du club, que ce soit ici aux Seychelles, que ce soit à Maurice ou dans le monde, puisque le club, là, je travaille sur l'ouverture du prochain Club Med en Afrique du Sud. Minis responsab pour tourizm, Sylvester Radegonde, i dir ki lakademi i devret azour avek lendistri tourizm. In osi azoute ki ti a swete ki Seselwa e sa lendistri i pran tou loportinite pour amelyor e avanse dan sa domenn. E parey mon'n toultan dir, sa lendistri i devret pour Seselwa. E Seselwa i devret kontrol sa lendistri. Kontrole pa selman vin chambermaid ouswa barman, me grenpe, monte dan zot karyer pour zot vin responsab sa bann lotel. E menm propriyeter, parey nou pe vwar dan serten ka. Minis Radegonde in osi reafirm son swe ki dan lefitir, plis Seselwa ava annan bagaz pour okip bann o plas dan lendistri tourizm. En nouvo santener zonm isi Sesel, Msye Etienne Lajoie, ti selebre son laniverser Sanmdi le 2 Out. Son fanmir i dir ki Msye Lajoie i ankor for e an bonn sante malgre serten malez pandan lannen. Byen abiye e antoure avek son bann zanfan, pti zanfan e lezot manm fanmir, i lafason ki Msye Etienne Lajoie in selebre son 100yenm laniverser. Msye Etienne Lajoie in ne e grandi dan distrik Anse Royale. In pli tar bouz Lignol, kot i pe an se moman reste avek son dernyen garson, Alex Jean-Baptiste. Son garson Alex, i dir ki son papa napa okenn maladi kronik e ki i vreman bonn sante. Alex, tre emosyonnel, i koz en pe lo parkour lavi son papa e son routinn toulezour depi ler ki i pe reste avek li. Parkour in fer lo zil pli, laplipar letan kot in anmas koko, se dibwa. E nou deryer lakaz, kot lakaz, nou toultan la. Apre letan in fini lo zil, kot in desann, in vin travay Mahé. Mahé, i travay lo laferm Sadeko. E se la bann landrwa kot i ti ganny plis aksidan. Perdi son ledwa, perdi son lipye. E in la toultan la koumsa avek nou. Son bef, son kabri. E bon, vreman kontan ozordi la, santan. Letan i pa sonmey, nou met li deor. I get son bann pti zanfan kot pe zwe dan lari. E sa i fer lazournen, apre i asize devan televizyon, letan i fatige, i dir nou met li andan pour li al fer son sonmey. Lasante, mon kapab dir ou 100% parfe. I napa en sou malad, ni dyabet, ni tansyon, ni nanryen, i napa. E ki parfwa, kekfwa i annan en pti latous, en latous sek ki dokter i dir mwan pour dir sa i ase normal, akoz pran laz. E apard sa, son lasante i oke li. E lo kote manze, i kontan manze? Manze, i pa tro manz asyet selman, akoz tanzantan ou bezwen la ek li pour fer li manze. Si napa personn pour fer li manze, son manze pou reste la menm. Me selman kote son dite ek son dipen, i al vre, i byen al vre, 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 vre. Pa bliye, parfwa, en ler dan Vandredi, letan ou donn li en pti lalkol, pa kapab get li, tou koze pour li. Apre, i annan dimoun ki kontan war letan madanm i vin kot li. Mon kapab dir ou, mon papa i kontan letan i war madanm vin kot li, i vreman apresye sa. Osi prezan pour onor e selebre Msye Lajoie, i reprezantan Departman Lafanmir, Marco Gerry, reprezantan Minister Gouvernman Lokal, PS Kevin Perrine, e bann reprezantan distrik Beau Vallon. Mon apresye ki mon vwar Msye Etienne, son fanmir, ankor pe donn li sipor, e zot ankor pe okip li. E mon konnen sa laz ki'n arive, i annan en kantite leksperyans, lasazes ki'n partaz avek zot li osi, e osi son bann zanmi ek lakominote li menm. E mon demande ki zot kontinyen donn li sa sipor, sa lanmour, sa konpasyon, akoz nou bann dimoun aze, nou bann pilye lasosyete, E nou Departman Lafanmir, nou osi annan bann servis ki nou donnen an term nou bann dimoun aze ek dezabilite. So, si zot bezwen okenn sipor, pa ezite pour apros nou, e menm lo kote Lotorite Distrik. E mon swete ki Msye Etienne i a kontinyen pas plis letan parmi nou. Msye Etienne Lajoie i dezyenm zonm santener an se moman dan pei. E blansisman Great Barrier Reef, Lostrali, ti osi nou dernyen size pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar, me pa bliye pour zwenn mon koleg pour aktyalite sportif ki pou dominen, byensir, avek zwe CJSOI.